Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyalilika mwendo wa saa 3:30 vala ngwenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 3:30. Ndilikana twĩ matukũ 4 mwainĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Nĩ ũthokya tũendane ĩmwe nginya mũthya. Teresia Mwende etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma atongoi ma Wiper kũweta nĩmeũthokya mbũmbano sya Azimio Ũkamba, ateo Raila awete ndakĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaweta kũkwata mashini sya kũtetheesya awau ma ũwau wa kanza. Ene nthĩ mbee wa 3,000 kuma Kĩsaũ Kĩteta kũtetheka na lĩu wa mũlyo kuma kwa mũka wa mũsumbĩ Rachel Ruto. Na silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩkwambĩĩa walany'o wa ũseũvya wa mbolea vaa Kenya nĩ kana kwaĩlya ũĩmi. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kĩuutani kya katatũ kya ũteti wa ũlei wikendi kĩelekela mũtaanĩ wa Kibera, mũsyĩnĩ wa Ilovi, nzekaĩonĩ sya kwĩkĩa silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kĩthiminĩ. Kuma Kibera, wikendi yũkĩte ĩtalũ yĩĩ yĩthĩwa yĩyũngamĩla Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na MCA wa Syokimau Mũlolongo, Daniel Mutinda Ndwiki, nĩwaweta mo ta atetĩ ma Wiper nĩmeũthokya ũmbano ũũ Mũlolongo, ateo meenda ũtongoi wa Azimio Raila Odinga atũmĩe kũtangaasa mbaĩ ya Mũkamba sanzu kana ũnyuvani ũkĩte ndakethĩwa ĩleveni na tikiti wa ũsumbĩ wa Azimio ũkethĩwa wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Benjamin Mwaka nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma wodinĩ ya Syokimau Mũlolongo, Daniel Mutinda Ndwiki, nĩwaweta mo ta atongoi ma Ũkamba meenda ndongoi ya Azimio Raila Odinga akinyĩa mĩthyũmũ yake ya ũteti wa ũlei kĩlĩonĩ ũyumbe kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ wikendi yũkĩte. Evikĩa kũtangaasya mbaĩ ya Mũkamba sanzu kana nĩwamwathũkĩa na amwilĩla moko mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũkitĩa ũsumbĩ na tikiti wa Azimio kula nene syũkĩte mwakanĩ wa 2027. Ũteti ũũ wa ũlei wikendi ĩĩ welekele mũtaanĩ wa Kibera kwĩ ũnĩ. Lakini ngewa ya kũatĩanĩa blindly, sisi tũikwenda, kana kwĩkala nthĩ tũpangwe, sisi tũikwenda. Ta twĩ afuasi, ta Akamba, twaisye nĩ Kalonzo, na vai kĩndũ kĩngĩ eka Kalonzo. Ona rally isi syĩkwendwa, nĩtũkwenda Raila oka Ũkambanĩ asye Kalonzo nĩwe ũkũkama president, nũndũ tũikwenda kũchesania. This time round tũikwenda ũkuana. Ati ĩkala vaa tũkwĩkĩthya interview, wĩtw'ĩka kyaũ, tũkwĩkĩthya interview noyũ, tũsiloka twĩka deputy president. Kyu kĩnathaile kyu, will not go for that. Na twĩ afuasi ma Kalonzo, na Akamba onthe maisye ũu. Kwĩanana na Ndwiki, nĩ kana ta ateti ma Wiper mo me ĩtina wa mũtongoi woo Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na meĩthĩwa maikwatĩanĩa nake mĩatĩanĩonĩ ĩĩ no kana kũendeea kũmĩsukuma silikalĩ yĩanĩisye syĩndũ syonthe ila yathanaa ĩvindanĩ ya kampeini. Metho moo masyaĩtye vaya mbee ũndũ wa kwĩnũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũteti ũkĩte wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na nzĩa ya kũatĩĩa Raila ti yetu twa State House. Kĩĩ maendeesye twĩkĩtwa check the government ĩthũkũme. Lakini nĩtwĩsĩ ĩkala nthĩ tũcalculate formula ya ũtũtwaa State House. Nĩtwonete andũ mayosa ũsumbĩ. Nĩtwonie President Kibaki, nĩtwĩsĩ ũndũ woosie. Nĩtwonie Moi, nĩtwĩsĩ ũndũ woosie. Nĩtũnonie Uhuru e mũsumbĩ, no twene ũndũ woosie. Ruto nĩwekalile kĩvĩla yu, nĩtũnonie ũndũ ũnoosie. So nzĩa isu andũ asu angĩ moosie ũsumbĩ, Kalonzo etũmĩa nzĩa yĩva? Kana e modify yĩva? Out of all those, ũyũ akavikie kwosa ũsumbĩ. Na o na wĩ o vo, MCA ũũ wa ward ya Syokimau Mũlolongo eweta nĩ ĩvinda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩkĩe mĩtalatala ĩmwanya kũthengeesya maendeeo wodinĩ ila syĩ na ũtonyi wa kũseũvya myanya mingĩ ya mawĩa kwĩsĩla makambunĩ na syĩ na ũtalo mwingĩ wa ene nthĩ kumanwa na kwĩthĩwa ivakene na mũsyĩ mũnene wa Ilovi. ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kaũntĩ ya Masakũ na ũkolany'a mwingĩ wa koti. Nũndũ ta like this area twĩna a lot of, twĩna nafasi ya collect funds mbingĩ mũno. Nũndũ nĩ area ĩngrowĩte. We are neighboring Nairobi, twĩna industries, twĩna development, twĩna ma estates, na twĩna big businesses ila syendee nthĩnĩ wa kĩsehemu kĩĩ. So nĩ mbesa twaĩle kũ make sure kana county nĩ ya collect revenue ya kwĩanĩa. Waete maendeeo vala vatonya kwoswa koti mwingĩ, ũ koti nĩwingĩvĩĩaa, na waingĩvĩĩa, ũyĩthĩa nĩwathũkũma. Kwoou nĩenda kwasya nesa, ta mavoko, ĩka capitalizewa nesa na revenue collection, na other parts ila syĩna industries like Athi River, ila yĩ nthĩnĩ wa mavoko, tũkasya some sehemu like Machakos na some other places, kũka capitalizewa nesa nthĩnĩ wa revenue collection. Mavoko twĩtha, Masakũ no yĩtha yĩyũngamie na twĩtha na mbesa mbingĩ. Ndwĩki nĩwaweta ũthũkũmi ũũ wa maendeeo wodinĩ naw'o ũtonya kwĩanĩa nesa ethĩwa nasyo silikalĩ sya kaunti nĩsyavikĩa kũnengwa mbesa syoo nĩ silikalĩ ya katĩ kwĩ tene, no kana itũmĩke mbajetinĩ ila syavangĩĩwa nĩ magavana na mbunge sya kaunti. Magavana kwa kũvikĩa ũmũnthĩ no maendee kũyĩa silikalĩ ya katĩ ĩlekye mbesa sya kaunti ila nzele oyu kwa mbee wa myei ĩtatũ. So nĩtũitumĩa wĩto kwa silikalĩ ya nene ĩnengane funds kwa county governments, kana county governments ikavikĩe kũthũkũma. Nũndũ enyeji aa masakũie national government, kana akũni kula aa makũnĩie president, nomo makũnĩie governor, nomo makũnĩie MCA. So ĩla silikalĩ nene ĩkũnengane mbesa kwa county, silikalĩ ndĩũtethya county, yĩtethya andũ mayo ala mamĩsakũie. So nĩkyo kĩenda kĩeleekeke nesa, ĩla governors metya mbesa, maikwĩtya msaada, metya haki, nũndũ mbesa ii syĩthũkũma ene nthĩ o ala masakũie President Ruto. Vilingi wa maũvoo ndĩlivotie kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwainĩ ũũ nthĩ yonthe yĩendee kũlilikana matambya ala mosetwe kũkitana na ũwau wa kansa. Kaunti ya Masakũ yĩna awau 400 ala maminĩte kũĩkĩĩthw'a kwĩthĩwa na ũwau ithiminĩ ila inatwaĩwe mwakanĩ mũvĩtũku. Ũu waumbũlwa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla waneenaa kavinda kala wavika sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 ena maovisa angĩ mũvĩanĩ wa ũiiti, vala kaunti ĩĩ yakwata ũtethyo wa mashinĩ sya kũtetheesya awau kũveva kana ventilator. Daniel Mwongela nĩwavika na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Aneenea sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, kĩsesenĩ kya kũiita ũwau wa kanza, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta kana syĩko sya ũwau wa kanza nĩsiendee na kwongeleka, vala ũtalo mũnene wa awau asu maumĩte ũkalĩko wa Mwala, ũndũ ũla ũkũkonany'a na kũtũmĩa kwa kĩw'ũ kĩthokoanu kya ũsĩnĩ wa Athi. Vaa Masakũ, twĩ na thĩna mwingĩ wa kansa. Andũ ala manadiagnoseiwe mwako, na ũsu mwako, ala me na kansa nĩ mbee wa 400, na ingĩ ala manadiagnoseiwe 54 maumĩte Mwala. Na thĩna ũla wĩ Mwala nĩ kĩw'ũ kĩkĩ tũnyw'a kuma ũsĩnĩ witũ wa Athi. Na nĩkyo tũkwasya national government ĩsisye ũndũ vatonyeka tũthũkũme ĩmwe, na nĩmanambĩĩsye commission tĩmanye ũndũ tũthambya ũsĩ ũsu andũ maitũ maeke ũwaa. Ũndũ wĩ vo, ngavana nĩwakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ na kũthimwa na kwĩsya ũwau ũsu kwĩ tene nĩ kenda kũkwata ũiiti. Ndaweta kana nĩmaendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwaĩla nĩ kenda kwaĩlangya ũiiti sivitalĩnĩ ũũ na kũĩkĩĩthya kana vai na ũmwe ũasya thayũ kumana na ũwau ũũ wa kanza. Namo andũ maitũ ndimatavya, weew'a kĩndũ, semba sivitalĩ woneke nĩ ndakĩtalĩ. Nũndũ wamanyĩka tene, o na wĩ na kanza no ũiitwe, lakini wekala yatembea kĩla vandũ, vembw'a ve vinya. Vembw'a ve vinya mũno kũiitwa. Ve andũ nĩmweew'a nini ĩla nene kũkũ ĩdiagnosĩtwe nĩ kanza ya nondo. O kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya Ndeti ndaneena kavindanĩ kala wakwata ũtethyo wa mĩio ya ũiiti ya lato wa milioni 30 kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ya nthĩ ya Germany ya Malteser International, nĩwaendeea na ũkũlya ngwatanĩo ingĩ kũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti na kũete maendeeo, ndaumbũla kana vai silingi o na ĩmwe yĩtũmĩka naĩ ĩla ĩsangĩtwe kũtetheesya ene nthĩ ma Masakũ. Kĩla ngwasya, nĩenda kwĩa donors, ithyĩ vaa Masakũ, nduluvu ĩla ĩkũetwe no lasima ĩtũmĩwe ũndũ yaĩle ũtũmĩwa, nũndũ ii nĩ mbesa sya andũ ma Germany maumĩtye tax. Isu nĩ tax syoo syũka vala tũĩ. Na kengwe andũ no maolwe mbesa syoo syũke itetheesye andũ ma Masakũ, nasyo vaa Masakũ mbesa isu nĩsyaĩle ũtũmĩwa nesa nĩ kenda maetendee na ũmanenga moyo wa kwenda ũtũthũkũma. Kwoou syĩndũ isu syonthe matwĩkĩe Masakũ, equipment ĩno maete, matũtrainĩe andũ maitũ ma emergency services. Ũmũnthĩ, mũndũ ũtonya kũemwa nĩ ũveva kana akakwata accident, twĩ na andũ matonya ũtetheesya mũndũ ũsu. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ ene sianda kuma ngwatanĩonĩ ĩsu ya Malteser International na mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi. Before the last election, we as a county did not have this. We did not have development partners being invited, being approached, being engaged to come and partner with our government. Before the last election, we did not have healthcare sector being given priority as it is now. As ambassador of the Order of Malta in Kenya, I'm very happy that we managed to bring not only a very important group of managers responsible of Malteser International here, but also to manage to hand over very important items which will help you to secure the health of the people of Machakos. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala nthĩ yonthe ĩendee na ũkwatĩanĩa kũlilikana matambya ala mosetwe kũkitana na ũwau wa kanza, na ũla wĩthĩĩtwe ũnyamaĩtye ene nthĩ kwa ĩvinda yĩasa. It is my hope and urge that cancer is still a major challenge in the world. Our people, please go and get tested. If you are tested early, you are likely to survive. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa White House, ũla wĩ ũiĩnĩ wa Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masakũ. O na kwĩthĩwa ve amwe ma amanyĩw'a manakwatie ũtethyo kũũngamĩwa masomo moo nĩ ikundi kĩvathũkany'o isionĩ mbingĩ, yu nĩvatonyeka vakethĩwa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala menda ũkwatwa mbau nthĩnĩ wa kĩsomo kyoo. Ũu nĩ kwĩanana na mũtetheesya wa kamishna kana Assistant County Commissioner wa Matũngũlũ Philip Kisua na kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge, ala makũlya alimũ na ũũngami wa masukulu kũtetheesya ve ĩvinda kumĩlya amanyĩw'a ala avinyĩĩe na kwĩsũvĩa kũsemba ĩvinda ya mũthya kũmantha ũtethyo. Aa elĩ nĩmendaa ĩngĩ asyai matetheew'e kũkwata ilovia sya bursary ungu wa CDF, na mũno ala mataneevikĩĩa kũkwata ũkwati kana mesĩlĩte mathĩnanĩ kĩvathũkany'o. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ĩvinda ya amanyĩw'a kũlika masukulu yĩendee na ũthela, namo mayĩkwatĩw'a ũlika masukulu kyumwanĩ kyũkĩte. Na ĩndĩ amwe manavikie na ũkwata ũtethyo kuma makundinĩ kĩvathũkany'o, nĩvatonyeka angĩ makethĩwa matanekwata ũtethyo, na aingĩ moo nĩ kwĩthĩwa manaseleiwe nĩ kwĩyumĩlya, na no nginya namo mavikie na ũkwata masomo. Kwĩanana na ndongoi ila, no nginya silikalĩ ĩkĩe mĩtalatala na kwosa matambya ma ũsomethya amanyĩw'a ala matanakwata ũtethyo na maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe na asyai moo mate na ũkwati wa ũvikĩa na ũmasomethya. Kuna wale ambao wakati kitu ilitangazwa, na wale walikuja dakika za mwisho, na ambapo pia tukiangalia pia wanafunzi wao walikuwa very needy, wako so needy, lakini wengine kama pande ya Matungulu na pia pande ya Kangundo, tumehimiza national government CDF uweze kuangalia wanafunzi ndio pia uweze kusoma. Tumewaambia waende wachukue forms za application na bursaries za CDF ndio waweze kupata ufadhili, watoto waweze wao kuwapeleka shule wiki ijayo. Kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala aweta kana ũtalo mũnene wa amanyĩw'a nĩmanendaa ũtethyo ũsomethw'a, na ĩndĩ no ũtalo mũnini wa amanyĩw'a ala manavikie na ũkwata mwanya, na kĩĩ kũvikĩa na amwe kũlea ũkwata myanya nthĩnĩ wa ĩseso ĩla ĩnatwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o. Na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala matiĩlĩtwe mate na ũtethyo no nginya makavikĩa na ũkwata ũtethyo wa kũsoma, na ĩngĩ kwĩsĩla ilovianĩ sya mbasarĩ na ila syĩsĩlaa ungu wa kĩnandũ kya CDF isionĩ kĩvathũkany'o. Na nĩnĩthĩĩtwe nĩ memba wa komitii ĩla ĩna identify syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe, nĩ kana ve syana mbingĩ ila tũnavisitĩie mĩsyĩ yoo, ila ina shortlistĩtwe, lakini nũndũ i opportunities inaĩ nini, i slots inaĩ nini, syooswa, syosiwe ngalĩko ĩno syana 16, Na syonthe ila ina applied inaĩ syana 200 na kũu ndiũkũlasya o kwa ndaĩa, CDF ya Kangundo na Matũngũlũ matetheesye syana isu nĩndĩ nũndũ nĩ mbingĩ na nineekĩte nesa masukulu. So syana isu nĩtenda syĩ masukulu nĩ kenda isome itonye kũkwata kwĩtha na maisha maseo baadaye. Nĩwaweta ta ve na ũvalũku kamwe wa masukulu kwĩthĩwa alimũ aya matanavikie kumĩlya amanyĩw'a ala manekĩte nesa. Ĩndĩ ve waĩlu alimũ aya makethĩwa maumĩlya amanyĩw'a ve ĩvinda kenda kũmasũvĩa kwĩvĩngĩĩsana na ĩvinda na kũlea kũkwata ũtethyo wa ũmatetheesya nthĩnĩ wa masomo. Syana ineekĩte nesa itaneumĩlw'a, nĩkũlasya head teachers ma primary schools, syana syeeka nesa syumĩlw'e kũla kwĩ silikalĩ, tĩmanye syana ila syĩkĩte nesa syĩ va. Imwe nĩtĩsĩ syumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe na iumĩlaw'a. Yu ta yu tĩkwata ripoti kana ve o syana syumĩlw'e sinaĩ na marks o na mbee wa 400 siũtw'ĩka na nĩ orphans na ineumĩlw'a katika programs ii. Kumĩla kwa amanyĩw'a aya weteta kũtetheesya kũmanya kũla maumĩte na maũtethyo ala matonya kwĩthĩwa mayenda. Kwĩthĩwa kwĩna makundi maingĩ kana andũ ma ngoo sya ũlau mena wendo wa ũtethya amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kyoo na ndoto syoo nĩsyanĩa. Ndaĩanĩ syonthe head teachers syumĩlĩei syana isu ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. O na yu ngũneena, syumĩlw'e kwa CDF, kwa well wishers, nũndũ o na kwĩ andũ me tayari kũtetheesya syana isu nĩ kenda itonye kũsoma, vai kĩndũ kĩngĩ mũsyai ũtonya ũnenga kana. Na syana mbingĩ nĩasya nĩ sya aka mate atwae, sya aka ndiwa, o na nau ndiwa, lakini mĩsyĩ ndĩ kĩndũ. Tĩenda syana sitũ inewe kĩsomo nũndũ vai kĩndũ kĩngĩ tũtonya ũnenga syana sitũ. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Athũkũmi na ene ianda kuma ovisinĩ wa mama wa mbee Mwandu Rachel Ruto nĩ manyaĩĩkĩsya lĩu wa mũlyo kwĩ ekali mbee wa 3,000 ma Kĩsaũ Kĩteta kyathĩ kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Mũkimwani. Nthĩnĩ wa ũtũmane wa Rachel Ruto, ũla wasomwa nĩ director ovisinĩ wa Mwandu wa mbee Mwĩkali Kĩsĩla, Rachel Ruto nĩwathingĩlĩla ene nthĩ ĩũlũ wa kũtethany'a na ĩngĩ kũvanda mĩtĩ kũkwatanĩa kana kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Nĩ ĩseso yĩla yatwaiwe kũya sukulunĩ wa mũsingi wa Mũkimwani, na yĩla yĩtongoew'e nĩ maovisa kuma ovisinĩ wa mũka wa mũsumbĩ na kamishena mũnene wa vaa kaũntĩ ya Makueni, William Kaimba. Aineena kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ, ovisa mũnene kuma ovisinĩ ũyũ wa mũka wa mũsumbĩ, Mwĩkali wa Kĩsĩla, nĩwaweta kana andũ mbee wa 12,000 nĩmo mekwĩthĩwa makĩtetheka nĩ lĩu ũyũ kuma mĩsyĩ 3,000 ĩla mĩvinyĩĩe nĩ nzaa. Na vala watũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmenda ene nthĩ maĩle mbeta yĩĩ maatĩĩe maũtao ala methĩĩtwe makĩnengwa ma kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Weather kana mbua nĩyĩemie kw'o ũndũ tũ expectĩaa kĩla mwaka kenda tũkavanda tũkakwata lĩu. Lakini nĩngũkũlya andũ kenda tũendee na kwĩthukĩĩsya ũndũ serikali kũũ ĩkwasya kwĩanana na mĩvango ĩla yĩkĩĩtwe so that we mitigate, ĩtawa kũ mitigate, kenda mathara aya ma climate change maikaendee na kũtũathiri ta andũ ma Ũkamba. Kwoou o tũendee mikakati ĩla yĩkĩĩtwe kenda tũ mitigate climate change, nĩtũkũlya Akamba maendee na kwĩtĩkĩlana na mikakati ĩsu. Kwĩanana na ũndũ tweeka ũmũnthĩ, kwĩ na andũ aingĩ me na nzaa, na nĩtũendeea vala tũtonya vamwe na afadhili ala twĩ namo, kenda wĩthĩe twanengane lĩu vala tũtonya ta ovisi wa First Lady. Nũndũ muradi ũmwe witũ ta ovisi wa First Lady twĩwĩta Mercy Works, nĩ kũtethya na disaster response, kana lĩu kwa family 3,000. Twĩo tũnengana mwingĩ, lakini nĩtũũka ĩngĩ. So, nĩtwanengane 3,000, ĩsu twĩ hope nĩ kũvikĩa andũ 12,000. Kamishena wa kaunti ya Makueni, William Kaimba, nake nĩwaweta kana mĩsyĩ mbingĩ kaunti ya Makueni nĩyĩendee na kũvevetwa nĩ nzaa, na vala waweta isio kauta ila mbinĩĩe mũno nĩ mũnyao na nzaa vaa kaunti ĩno. We have some families, some households that cannot feed themselves, are not comfortable feeding themselves, or are not able to feed themselves easily. But as you can see, there was almost 75% failure of rainfall. Areas most worst hit is areas of Mukaa, areas of Kimakiu, Kalanzoni. Ĩtambya yĩĩ ya ovisi wa mũka wa mũsumbĩ kũnyaĩĩkya lĩu kaunti ya Makueni nĩyakwatwa vanene nĩ Doctor Morris Wambua, ũmwe wa asomi na atai ma maũndũ meũkonia ũkwati vaa Kenya, na vala waenda atongoi kuma ĩlembeta ya Ũkamba kwosa ũndũ wa kũkitana na nzaa ĩla yĩkw'o na ũito ũla waĩlĩte. Ndikũlya, ndiasya kana mbua kũũ Makueni nĩnafeli, almost 70% ya mbua kũũ yĩivo. Kwoou yu ĩla 70% ĩtevo, twĩthwa na almost crop failure ĩla yĩ ĩũlũ. Ona kĩla wĩvo yu nũndũ ũnatilwe nĩ mbua, ũyĩkĩka kĩndũ. Kwoou nĩvo tũkwasya, o yu nĩtũ need kwĩkala nthĩ, andũ masũanĩe ũndũ tũtonya kwĩka, na ũndũ tũtonya ũtetheesya andũ kwaitũ nũndũ wa nzaa. Sisya yu syana nĩsyosyoka sukulu, kwambĩĩa Monday form one nĩsyũthi, na ila ingĩ ninaendie, na kũingwa fees, na ũlĩu nũfailĩte. Kwoou vaa twĩ need ũtethyo mũnene vyũ, mũno vyũ, vaa Makueni nũndũ wa nzaa ĩla ĩkwona kosa mbua. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Mbooni, kaunti ya Makueni. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi yĩna mũvango wa kwambĩĩa kũseũvya mbolea nĩ kana kũolanga ngalama ya mĩkalĩle kwa kwongelanga ũsyaĩthya wa lĩu. Mithika Linturi, minista wa ũĩmi, aineena ĩtina wa kũtambũka kambuninĩ ũmwe wa ũseũvya wa mbolea kũya Dodoma, Tanzania, ayasya silikalĩ nĩkũthooa mbolea kuma Tanzania kwa ĩvinda nĩ kana yambĩĩe ũseũvya wa mbolea ĩĩ vaa Kenya. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Atambũkĩte nthĩ mũtũi ya Tanzania nthĩnĩ wa kĩwanda kĩmwe kya ũsyaĩthya kana kũseũvya mbolea kana fertilizer. Mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa nĩma na ndĩthya vaa nthĩ ĩno ya Kenya, Mithika Linturi, nĩwaweta kana vena mũvango mũseo na ĩngĩ kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana vaina ngarama nene ya kũete mbolea kana mvũũ nthĩ ĩno ya Kenya. Na nthĩ ya Kenya nĩkethĩawa ĩyumya mbolea kana fertilizer kwĩ nthĩ mũtũi ya Tanzania na mathooa maseo, na ala mekwĩkwatĩw'a kũola ũkwati na maũndũ maingĩ ala maendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ ma Kenya. Kwangu hata ile gharama ya, ukiangalia, ya kubeba fertilizer kutoka Belarus ama kutoka pande gani ya dunia na the time ambayo inatoka ni gharama tutareduce, sababu hapa Tanzania, kwani si ni kufika hapa Mbooni na truck na kuchukua na kwenda. Kwa hivyo gharama itaenda chini. I am confident because of the source of cheaper raw material, the distance from here to our country, and of course, being partners and members of the COMESA region, the East African Community, there are other things that we can discuss and be able to give each other support and to ensure that we have available cheap fertilizer for our farmers. Kĩĩ aweta nĩ kĩeleelo kĩnene kya kũmantha vala nthĩ ya Kenya ĩtonya ũkwata mbolea kana fertilizer na mathooa maseo kwĩ aĩmi, na kana ĩna wĩkwatyo mũnene ĩũlũ wa mbolea kana fertilizer ũla ũtonya ũsyaĩthw'a na kumw'a nthĩ mũtũi ya Tanzania kũetwe vaa Kenya. Subsidies cannot be sustainable. Ndio unaona sasa tunajaribu kukimbia kila pahali kuweza kujua ni vipi tunaweza kuzalisha mbolea ambayo itaweza kupunguka zaidi ya ile bei iliyoko katika masoko sasa. Na ndio sababu ninasema kulingana na yale nimeyasoma hapa, kuna matumaini tutaweza kupata fertilizer na bei nafuu, sababu the comfort ni ya kwamba hii fertilizer inatengenezwa na samadi na hii raw material yake ni cheap, na kwa hivyo hiyo mix ya ile fertilizer ingine ukiona kama ni 50-50, then it means ile gharama already imeteremka na kiwango ama asilimia zaidi ya 30. Yu aĩmi maendee na kwĩyũmbanĩsya na kweteela mbua ĩngĩ ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kua myei kauta yũkĩte. Eweta kana silikalĩ nĩkũendeea na kũteea aĩmi mathooa ma nthĩ, fertilizer kana mbolea, na kũvikĩa ĩla ngalama ya vũũ kana mbolea ĩkavikĩa na ũtheea, nasyo ilovia ikũtũmĩka nthĩnĩ wa maũndũ angĩ ma kĩũkwati vaa Kenya. Itatubidi tukae chini, tuangalie na tuone vile tutaweza kujipanga ili in another few months tuweze kuhakikisha ya kwamba by the end of the long rains that we are witnessing in the country in another one month, tumejipanga ili mwaka ujao tuweze kuhakikisha ya kwamba tumepata fertilizer ambayo itaenda chini ya hiyo kiwango cha shilingi 3,500, na ili pia sisi kama serikali tuweze kuondoka kwa mpango huu wa subsidy, sababu tukiweza kupunguza gharama ya mbolea, basi hizo pesa zinaweza kupanga ama kutumika kwa mipango ingine ya kuendelesha taifa letu. Ũneeni wake wongelwa ũito nĩ minista mũtetheesya mũvĩanĩ wa ũĩmi nthĩ ya Tanzania, vala maweta kana ngwatanĩo nzeo ya kambuni ya kĩene vamwe na nthĩ ino syĩlĩ ikatetheesya aĩmi kũkwata fertilizer kwa thooa wĩ nthĩ, na kũtetheesya kũnenga aĩmi fertilizer kwa mathooa maseo kenda kwongelanga ngetha yoo. Sisi kama nchi tunayo mahitaji ya mbolea na imekuwa ni changamoto kama ilivyo katika nchi zingine, na tunategemea sana mwekezaji huyu atatusaidia sana kutatua changamoto hiyo kwa uwekezaji huu mkubwa ambao utasaidia upatikanaji wa mbolea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa sababu huyu ni mwekezaji, lakini vilevile ni mfanyabiashara. Kwa hiyo anayo room pia ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuyapata masoko ili kuendelea kukuza kiwanda chake. Kwa hiyo sisi katika namna yetu ya urafiki na ujumuiya ya Afrika Mashariki na Kati, nafikiri haya mengine yako ndani ya uwezo wetu kuzungumza na kukubaliana, kwa sababu sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Waziri hapa na huyu mwekezaji, siku ile nitakuja nikibisha milango hapa kuomba fertilizer ama kununua, nipewe nafasi niibebe, sababu ni ya bei ya chini. Inaonyesha ya kwamba inajaribu, inatengeneza udongo unakuwa mwema zaidi. Kwa hivyo, sababu ya huo uhusiano mwema, watufungulie tuweze kuipata, ili tuweze pia kuwapea wakulima wetu waweze kuzalisha chakula, na tukiendelea namna hiyo, tutaweza kupata manufaa ama vyema yanaonekana kutokana na uhusiano mwema kati ya nchi zetu mbili. Na itanibidi mimi nikae nimweleze rais wetu yale nimeyaona, na niwaambie Wakenya wawe popote pale, wawe na ile hope ama matumaini ya kwamba shida yetu ya mbolea ambayo ni kidonda sugu katika taifa letu tutaweza kuimaliza hivi karibuni. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na ngewa ingĩ. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ ona ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences, Thika, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Admissions for nursing and other medical courses for March 2023 intake is ongoing. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye ĩmwe. MCA wa wodi ya Migwani Harrison Maluki nĩwaweta kana kyumwa twendete nĩmethĩwa maivĩtũkĩthya maovisa anene silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa silikalĩ ĩsu kwa ene nthĩ nĩwambĩĩa. Maluki aneena Kĩĩ kavinda ka kĩkalo kya kũandĩka livoti ĩtina wa maovisaa aa kwĩthĩwa manaminie kũthũimwa mbungenĩ. Mũthenya wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ matukũ 30 na 31, tũnaĩ na ĩseso ya kũvet CEOs ala makwĩthĩa maũthũkũma katika kaunti ya Kitui mwaka wa 2022, 2027, na twamina ũmavet ũndũ ĩseso ĩthĩawa ĩilye, nĩtwĩthĩte vano ngalĩko sya Mwingĩ tũkwandĩka report ĩũlũ wamo, na nĩkyo kĩtumi twĩthĩte vano, na ũũ nĩw'o mũthenya wa mwisho wa kwandĩka report ĩsu, na ũndũ twathi ene nzĩ ma Kitui kana mbaĩ matukũ mũonza, tũkethĩa tũminanie na ĩseso yu, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ngavana witũ nĩwakwata andũ mothũkũma andũ ma kaunti yitũ ya Kitui tũmendete mũno. Kwoou kĩla ngwenda kũassure andũ ma kaunti ya Kitui nĩ kana tũendee kũminũkĩlya ĩseso ya kũandĩka ripoti, na wa kwambĩlĩlya, already nĩnaandĩkie speaker valũa na approve, na twĩ na special sitting wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ, na kuma vau tũkatwaa ripoti mbungenĩ na tũũmĩneenanĩsya ta members ma County Assembly ya Kitui, nĩ kenda kuma vu wĩse kwĩthĩa nĩtwavĩtũkĩthya CEOs asu na tũnenge ngavana witũ wĩse kwĩthĩa nĩwambĩĩa wĩa wa kũthũkũma ene nzĩ ma Kitui. Kwoou twenda kwenda kwatha ene nzĩ ma Kitui ũndũ twamatavisye nĩ kana ithyĩ nĩtũ stick na time frame ĩla twamanengie nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwavĩtũkĩthya CEOs na CC ũla ũmwe ũtanavĩtũkĩthĩtw'e, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ngavana witũ nĩwambĩĩa wĩa. Na ngũassure andũ ma Kitui kana assembly yitũ ĩ sawa, twĩthũkũma ĩmwe na executive, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwathũkũma andũ ma Kitui. Kwĩ na nzeke andũ amwe makwasya ve CEO amwe movĩtaa, angĩ matovĩtaa. Ithyĩ twĩkuĩtwe nũndũ public ĩkwasya twĩthũkũma wĩa witũ. Na andũ ma Kitui makamanya ũkweli mũthenya wa kelĩ, mũthenya wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ, makamanya ndeto isu syũneenwa nĩ sya w'o, nũndũ ĩno nĩ ripoti tũkwandĩka na ndinengane verdict ya ripoti oyu, lakini wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ, ene nzĩ ma Kitui makamanya ũla ũkweli. Nĩtwĩthĩtwe kuma Jumatatu matukũ 30 kũvika ũmũnthĩ tĩkwatanĩte nũndũ wa kwia mikakati ya kũtwaĩsya kaunti yitũ na mbee. Ũvoo ũla waneenwa wa ma CEOs, nĩtũnamavetie wiki ũũ kuma Jumatatu kũvika wa kelĩ, na twa retreat kũandĩka ripoti, na ripoti isu twĩthĩa tũitũnga mbunge mũthenya wa Jumatatu matukũ 6 na matukũ 7. Mbanga mbingĩ sya lelũ matukũ aa syĩtwe nĩ syĩndũ itonya kũsiĩĩka ta ũtwai mũthũku wa ngalĩ, kũtwaa ngalĩ mbee wa mwendo ũla waĩlĩte, kũkua andũ aingĩ mbee wa ũndũ vaĩlĩte, na kũtwaa ngalĩ ĩte na waĩlu wa kwĩtha lelũnĩ. Ũu nĩ kwĩanana na ene ianda kĩvathũkany'o mũveanĩ wa ũkui, vala mekwasya aingĩ ma mateleva masomete ũteleva o kũu makwikwikwinĩ na mayĩthĩĩtwe maithi sukulu. Angelina Mose nĩwe wĩna ĩ ngewa. Kumana na mbanga mbingĩ sya lelũnĩ na ila syĩthĩĩtwe syĩkĩtĩka isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, yu ene ianda mũveanĩ wa ũkui nĩmalingĩlĩla kana nĩvatonyeka ene nthĩ makaisianĩa na mbanga sya mũthemba ũũ ethĩwa kĩla ũmwe akaatĩĩa mawalany'o ala maĩlĩte. Amos Mwiruru kuma sukulunĩ wa kũvundĩsya kũtwaa ngalĩ wa Petans nũkũweta kana mateleva aingĩ vaa nthĩ ya Kenya mayathi imanyĩsyonĩ sya kũvundĩswa kũtwaa ngalĩ. Siku hizi kuna matukio mengi sana ya ajali, na kiini haswa cha hizi ajali ni kwamba madereva wanakosa ile hali ya uweredi barabarani. Unapata tu mtu alienda pale driving school, hata hakuingia driving school, alienda akapewa squad, akajipata yeye ni dereva. Nũkũweta kana mateleva aingĩ mayĩ na mavalũa ma kũtwaa ngalĩ kana license, vala aingĩ matatĩĩaa mĩao ya lelũnĩ kũĩkĩĩthya ũsũvĩo kwĩ kĩla mwene nthĩ. Na niseme kuwa ni jambo la kusikitisha kuwa mwaka huu tumeweza kupoteza watu wengi sana. Na ukiangalia kile sababu ya hao watu ni madereva. Unapata kama mtu alikuwa anaendesha gari, hilo gari likakuwa na hitilafu. Gari likiwa na hitilafu, sheria inasema weza kuweka notice ya kuambia watu ya kwamba hapa kuna gari limesimama ama limeegeshwa ama liko kwa barabara. Lakini unapata madereva wakati mwingine tunakosa hali ya ukuwa wa makinifu. Mtu anaacha gari anaenda, na tuliona pale kama mfano pale Nakuru, pale Kikope, kulikuwa na ajali mbaya sana, na kiini haswa hakukuwa na ishara ya kuwa ati gari limeharibika na mioyo mingi ikaweza kupotezwa. Muiruri aneena kavindanĩ kala methĩwa maivingũa ũvonge mweũ wa sukulu ũũ wa Petans ngalĩko sya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu, vala wakũlya mateleva kwĩthĩwa me metho lelũnĩ kũsiĩĩa mbanga sya mũthemba ũũ kũkĩtĩka. Tunaomba madereva tuweze kumakinika na mkubali sisi wote tuweze kuingia katika mashule. Ene ianda aa nĩmakũkũlya amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtu kũsomea ũteleva na maũndũ ma kombyũta imanyĩsyonĩ kĩvathũkany'o matanamba kũthi imanyĩsyonĩ nene kũsomea kosi ila manasakũie. Mimi ujumbe wangu kwa wale ambao wameweza kumaliza shule, hususan mwaka huu ambao umeweza kupita, nawaambia hivi, ni vyema kuwa na skills, haswa skills za driving na computer. Na hizi skills, they are very basic in life. Ni kama tu vile saizi unaona tuko mambo digital. It is very important hao watu waweze kuingia shuleni, waweze kupata course. Ati huyo mtu hata akitoka aende mahali, anaenda mahali akiwa anajua ana jambo anaweza tarajia ambalo litaweza kumsaidia hali ya kuchuma uchumi. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ ala endwa moo matiwe nĩ thayũ nĩ kumana na mbanga sya lelũnĩ nĩmevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ vala maumya wĩtano kwĩ silikalĩ kwĩkĩa malony'o me mwanya kũolanga mbanga sya lelũnĩ. Beth Wanjiru nĩ mwene nthĩ kĩsionĩ kya Mwihoko, na ũla mũũme wake Samuel Mũnene watiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkongwa nĩ ngalĩ. Sasa kwa hayo, mi naomba tu, huyu dereva saa hii ako kwa barabara anashughulikia familia yake. Mimi sasa niko hivi, watoto wanakaa kuniuliza, "Baba yetu atarudi?" Sasa hiyo swali mimi sasa, na ningependa serikali ipigane na hii mambo ya nini, ya accident kwa barabara, kwa maana madriver wengi wana make accident alafu wanaenda shughuli zao. Nini, the following day unampata kwa barabara, maisha yake inaendelea. Kwĩanana na ũkunĩkĩli nĩ kana syĩko sya mbanga sya lelũnĩ mwakanĩ mũvĩtu nĩsyongelekete kwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100, andũ 4432 maitiwa nĩ thayũ kũvĩta mwakanĩ wa 2021, vala andũ 4271 matiwe nĩ thayũ. Kavindanĩ kau, Susan Mwangi, na ũla nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ, nĩwenda amũika kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o. In Kenya, we have an employment problem, which I think the government is always struggling to, you know, to wipe out, but it's difficult. But for the technical institutions, which is the way to go, is going to help us improve our economy. Once the economy improves, then it definitely means that we are going to create more opportunities for our people. Angelina Musee, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Angelina Musee nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ kuma ĩla twambĩlĩĩlye. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya Vilingi wa Maũvoo me vo andĩki maitũ ma maũvoo na Teresia Mwende nũndũ wa ũtwalĩlĩla kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkũendea kĩwĩoo kyaĩlu. Tũkomane mwendonĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ mwendonĩ wa saa 1:30 nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Tinda, tiwa nesa.